Ndikukhulupirira kuti ambiri mwa ife tamva kuti la Mulungu pa 11 May 2025 kumponera kunachitika nkhani yosakhala bwino pamene ndithu chipani cha Democratic Progressive Party chaluza galimoto yawo kumeneko itapsa ndi moto. Patikali pano sitikudziwa kuti kodi moto umenewu unayamba chifukwa chani. Ena akumati ayi anthu ena ake amene samachikonda chipani cha DPP ndi amene apanga chiwembuchi, pamene ena akumanena kuti ayi imene itu ikuzokhala kuti inali ngozi. Ndi patikali pano ife nganyasa voice box sitinganenereru chifukwa kuti nkhaniyo ili ku polisi, ndipo apolisi akufufuza kuti apeze chenicheni chimene chinachitika kuti mpaka napezeka kuti galimoto yayaka moto. Nde pano ngati panyasa voice box takubweretserani mawu a Agape Khombe amenenso akunena chimodzimodzi kuti achonda Malawi nkhani yakumponera tiyalole apolisi afufuze, tisafulumire kuloza nadzala, tisafulumire kugwirana ufiti kuti chinthu chitu apanga ndauchi. Ndi limodzi pano panyasa voice box kuti timve kuti Agape Khombe akuti bwanji mankhani imeneyi, ndipo akamaliza timati muruze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Nkhani ya minibus imene yapsa ya munthu wa chipani cha DPP imene inali nawo pa convoy ndi nkhani imene sitingayitenge mwachibwanabwana, chifukwa chakuti ndi property ya munthu yaluzika, chuma cha munthu chaluzika, komanso panali kuthekera kuti miyoyo inali pa chiopsezo. Choopsa kwambiri kumapeto ndichona kuti sizingamasulire bwino chikhalidwe chathu cha ife Malawi pamene tikupita ku chisankho mu September muno. Komabe sizikuletsa mwayi opanga analyze ma situation amene apanga kuti minibus ipse. Nditengere mtundu wa Malawi ku video imene inayamba kutidziwitsa za nkhani imene mumaoneka mtsogoleri wa achinyamata mchipani cha DPP olemekezeka Norman Paulos Chisale, amene ananena kuti minibus iyo yaomberedwa, ndipo itaomberedwa nzimene zapanga kuti minibus iyo iyambe kupsa. Ndi anapitirizaso kunena kuti iwo ataona zimenezo kuti minibus yaomberedwa anthu awo afa, iwo atulutsaso yawo futi nkuyamba kuombera. Ndi ndimafuna kuti khazikike kufufuza kwathu pa zinthu ziwirizi. Chinthu choyamba ndimafuna nditengere mtundu wa Malawi kuwakumbutsa kuti bwana Norman Chisale ndi sirikali, si msilikali wamba. Atapanga ma training awo achandamale a mdziko muno, anakhala ndi mwayi opangawo ka training ka dziko la Russia, anaphunzitsidwaponso pang'ono ka intelligence ka asilikali a America. Achisale apanganso ma training owonjezera m'mayiko ngati Egypt komanso South Africa. So si munthu wamba. Ndiye ndimembekeza kuti munthu amene anapanga ma training ngati amenewa anenera kukhala wa action ya nzeru kwambiri asanafike poyankhula kapena kupanga react pa chinthu. Ngozi ya moto ikachitika mumayenera kuona kuti ndi mtundu wanji wa moto, chapangisa moto ndi chani. Kumatha kukhala moto ochokera ku crash, kuti chinthu galimoto ija yaombana ndi chinthu china, moto umatha kubuka. Apo ayi galimoto inatentha kwambiri pa zifukwa za poor wiring kapena china chilichonse yokhudza ndi auto, galimoto imatha kuyaka. Galimoto imathanso kuyaka ngati moto weniweni oyatsidwa kuchokera ku laitala, fodya, kapena zinthu zina ngakhale wa machesi, wagundana kwambiri mwachangu ndi zinthu zimene zili zoti zikhoza kupsa, amati combustible materials amugalimoto muja, moto umatha kuyamba. Then ndimafuna nditengere ndipange analyze moto wa chipolopolo. Galimoto ili ndi malo amene ndikukhulupirira kuti ngati ali munthu amene anayombera galimoto kuti mpaka yake munthu izi trend, chifukwa
si malo aliwonse amene galimoto mungayithire chipolopolo galimoto nkuyaka. Ayi, sizitero. Galimoto imayaka ngati chipolopolo chanu chinapanga focus pa tanki ya mafuta kapena kumene kumadutsa zinthu zomwe zimatha kupanga distribute kapena kugawa gas wa galimoto, monga injector, pampu. Zimenezi zimatha kukhudzidwa kuti moto ukhoza kuyamba pa galimoto, kapenanso ma terminals, direct terminals galimoto. Izizi zimatha kupangitsa kuti galimoto ikhoza kuyaka. Now kuthamangira kuti galimoto yaomberedwa, ndiye itaomberedwa yamba kuyaka, izozo zikuwauza apolisi kuti asafufuzenso malo ena, koma akafufuze ngati pali chipolopolo, pali chizindikiro cha chipolopolo kuti chaombera tanki, chaombera pa tanki ya mafuta. Ndiye tanki ya mafuta sikhala panja, ndiye kuti chipolopolo chinayenera kubola udu ya galimoto, ndiye chitadutsa pa udu chipolopolo chija chakaomberanso tanki ya galimoto. Ndongoperekatu analysis ya moto ochokera ku chipolopolo. Galimoto kuombera maglasi kumbuyo, mbali kaya kutsogolo singa yake. Galimoto kuombera mpando singa yake. Kuombera china chilichonse pa galimoto singa yake. Nchifukwa ndikuti ngatidi zili zoona zimene akunena bwana Chisale zoona kuti galimoto yapsa chifukwa kuti munthu wina anaombera, zikutanthauza kuti anaomberayo si munthu wamba wa mchipani, koma ameneyoyo ndi trained expert. Now tipite ku security detail imene ikuyenda ndi Gangata komanso Achisale. Mukafatsirira kusuzumira security detail ya Gangata ndi Achisale, akumatenga asilikali opuma pa ntchito. Mukayifufuza security detail zija ndi asilikali opuma pa ntchito. Now ndi munthu kuti analowerera mkatikati mwa asilikali nkukafika poombera minibus ya ma civilian. Malawi, we joke a lot. It's either training imene anapanga asilikali ali pa convoy is inadequate. Galimoto yoyenda inali mkatikati mwa mdepeti wa magalimoto akuluakulu amene ali possible anayenera kukhala ma possible targets a munthu wina aliyense wachifwamba. Panali ma Fortuner pamenepo, ayiwo Achisale ndi anthu ena pamenepopo. Koma ndizoona abale kunena kuti munthu anasiya Fortuner ya Gangata, anasiya Fortuner ya Achisale nkupanga target anthu ongoimba nyimbo minibus. Izi sindikufuna kuchepsa kukula kwa zimene zachitika, koma ndikufuna kuti Amalawi tiyang'ane with sober eye pa claim imene kupangidwa kuti galimoto yaomberedwa. Ngati kutapezeka kuti galimotodi ili ndi chipsera cha futi cha chipolopolo, apolisi akuyenera kupanga analyze mtundu wa futi zimene zinaenda pa mdipiti umenewu ndi mtundu wa futi imene yaombera. Zikufanana, zikusiyana. Kuombera kumene akuti minibus yaomberedwa it's a claim, koma kuombera kumene akunena Achisale cannot be a claim. It's justifiable chifukwa akudzinena chimene iwo achita. Kodi ndi chipolopolo chawo chomwe chimene chinaombera ataona kuti galimoto ikuyaka. From kafukufuku wauchidule amene tapeza inafe, pali video imene anthu ainu ake akumponerako amadabwa kuti minibus yapsa. Ife amene takulira chigawo chapakati timapadziwa pamponera kuti kuchokera mwezi wa April kufika mwezi wa August pamakhala pakuchitika malonda a mbatata zootcha kuchokera pa msewu wa Chisi kudzafika pa kona yapafupi ndi chigawo cha Khondowe. Kuphatikizapo pamponera mukachokera pa polisi ya Mponera kudzafika pamene panali Peoples pamakhala pakuchitika mabizinesi a ziwaya za chipisi ndi makanyenya a moto wa pamakala. Mukapita mbali inayi paoyang'ana ndi polisi pafupi ndi I think ndi Castelo Malawi,
kudzafika pa msewu okhotera msewu wa ntchisi kumachitika malonda otcha dowe amene amachokera m'madimba miyezi imeneyi madimba ochokera mbali ya kwa Khuwi ndi kuntchisi pamotchedwa dowe pamenepa mbali yonse yakumanzere mpakanso kukhota kukafika pafupi ndi mtsinje wa Kasangadzi kumanzereku pafupi ndi pamenenso amachita malonda ogulitsa ng'ombe zamoyo kumakhala kukotchedwa chimanga chachiwisi anu ake kumeneko amati mondokwa kapena kuti dowe zonsezi zimapanga kuti madzulo aja anthu akamaweruka moto uja amatha kungokhuthula potero umatha kukhala okuyaka ndipo umatha kumaulukira mu msewu izi ndi zochepa za zimene ndikuzidziwa za pamponera naw tipite ku kilemu imene ili nkavidiyo kilipi kena kamene munthu wapamponera akunena kuti ayi galimoto yaponda moto uku kunsewu wa ntchisi uku anthu amaotcha mbatata ndi akamaotcha mbatata poweruka amataya moto ndiye kuoneka kuti minibasi kayano anayima amagula mbatata yotchayo chifukwa akuluakulu osangayime kugula koma achinyamatawo anayima pena pake kayano amafuna aonepo timanipi pamenepo mpamenepo peza kuti galimoto yaponda moto azindikirira pansi ukuona kuti nkhangati thela likununkha ndiye akuti driver waikokosa galimoto tikayime ticheke thela likununkha chifukwa chani mpamene aona kuti galimoto ikupanga moto anthu atsika bwinobwino palibe wavulala akuluakulu moto wachipolopolo chikaombera galimoto umakhala sudden you cannot evacuate imakhala ngati moto wa ngozi ya ndege it's instant you cannot evacuate monga ndanena it takes an expert to know mtundu wa galimoto ndi malo oti awombere side imene kuli tanki kuti galimoto ikhoza kuyaka pompopompo si za munthu wamba abale mmene tikuphatikizana ndi DPP kulira nawo pa ngozi imene yachitika mmene tikuphatikizana ndi mkulu ameneyo amene galimoto yake yapsa ndimafuna kuti tisathamangire kuweruza kukati achipani chakuti awotcha galimoto chifukwa mumboma la Dowa taona a UTM motsogozedwa ndi Dr. Daliso Kabambe akupanga misonkhano yawo mkatikati kwambiri mwa Dowa ku chimake kwa Congress kubowe kumene chipani chinechi chonse sichipeza mavoti koma akabambe ndi gulawo akhala kumapita kumene kuja kupanga msonkhano amadutsa pamponera pompo kupita kubwerera sitinamve kuti agendedwa ndipo anthu a UTM sali ndi magalimoto oti ongobwereka ali ndi magalimoto amene anasiya malemu sawose chilimba amene ndi openta branded ikamadutsa galimoto ya UTM olo maminibus yawo mtawunimu timaona kuti maminibus a UTM lero zatani kuti minibus ya DPP osatinso branded yoti anayipaka makaka a DPP koma ya munthu wamba ikapezeke kuti munthu wina angayipanga target kuombera kusiya akuluakulu achipanicho ameneyo ndiye namwe mafunso takhala tikuona dzulo lomweli I think ndi a PDP Dr. Akondwa Nankhumwa anali ndi msonkhano mboma la Dowa sitinamve kuti pa Dowa turn off pamponera pachitidwe chipongwe china chilichonse cha galimoto ya mtundu wa iwowa takhala tikuona a PDP a UTM akupanga misonkhano ku Mchinji amadutsa pa Msundwe bwinobwino koma nthawi imene a DPP anafuna kupanga msonkhano ku Mchinji tinamva magilemo ngati omwe ona kuti atitchingira pakuti papeto pake tinadzamva kuti sikunali kutchingiridwa IMCP anali kukweza mbendera zawo ndipo anthu a DPP anangopanga phuma panga sensationalize the situation ndiye titayesa kuunikira kuti akuluakulu tiye tidekhe tiwapatse mpata apolisi afufuze tanyozedwa m'magurupu koma ichi sichikutiletsa kupereka mwayi oti anthu afufuze chisoni changa chili kwa mwini galimoto wafera za eni wakhala expendable munthu amene wagwiritsidwa ntchito for whatever the reasons ya anthu amene achita zimenezo koma ngati ine ndimafuna ndiunikire mtundu wa Malawi munthu amene ndinaphunzirapo zokhudzana ndi moto zokhudzana ndi ngozi
komanso phunziro lichapatchedwa occupation safety and health limene m'makosi ambiri m'malawi muno m'makoleji amakaliyika. Ine ndikunena kuti pongotengera ma statement awiriwa nkovuta kwambiri kunena mwachangu kuti galimoto yapsa chifukwa cha chipolopolo. Nkanakonda apolisi takayang'anani pa thanki, takayang'anani pamene pakupita pakutchinga udo yotchinga ku thanki pabowoka ndi chipolopolo kuti chinakawombera thanki ya mafuta ndipo pompopompo instant fire. Koma poonanso mmene moto wayambira kuti imabwera ikunyeka pang'ono-pang'ono mateyala kenako mpaka ukayima bwinobwino, ndiye ndikunena kuti ayi chipolopolo sichitero. Amene tikudziwa za zipolopolo sizitero. Ayi choncho ndikuti pepani a DPP, pepani anu aka minibus, pepani anthu amene munakwera minibus imeneyi muonerera minibus ikuyamba kuyaka. Koma ndikuti tisathamangire kuloza chala chipani china. Fisi adakana satsi, nkhani imanena kuti akuti fisi tsiku lina adagwidwa ndi anthu amati ayi ine adandidyera mbuzi zanga. Tonse tukadziwa kamimba ka fisi. Abambo ena anati ine ng'ombe zanga folo. Fisi uja adangokhala du ndi akuti padabwera kankhalamba kena kudzati inenso adandidyera satsi zanga. Ndiye fisi adayankhula mawu kuti anthu inu zoona mbuzi ngakhale mukunditchulira mbuzi zambiri kamimba kangako mbati ndadya mbuzi 8 sinnakutsutseni fo ine mbuzi ndimadya. Ng'ombe ching'ombe mene chimakhalira chicha mundidanya ng'ombe zanu folo sinnakutsutseni chifukwa ine chankhuli ndimadya. Koma satsi ntani nazo ine sindidya zomera. Pamenepo anthu adati fisi adakana satsi. Sangakwanitse kuvomera kuti wadya ng'ombe folo nkukana satsi zankabotolo. Fisi adakana satsi. Sindikuwayikira kumbuya Congress, koma ndikufuna kuyang'ana from investigative prospection ngati munthu amene ndimamenyera ufulu wa Malawi, ngatinso munthu amene pang'ono timaphunzira ta zochitika zokhudzana ndi thupi majowajowa ndi zangozi nanenso ndapangapo. Tiye tiyang'ane ndi diso la open mosaluza chala munthu, ndipo tipempha DPP chitani chotheka mumuthandizire munthu uyu ndi munthu wanu abwezeretsedwe chuma chake chimene chaonongeka. Osati kuti mwamuonongera ndinu, koma munthu yamakutumikirani. Zachulukira madandaulo ochokera kwa anthu a DPP kuti atsogoleri a chipanichi amakonda kugwiritsa ntchito anthu osakwaniritsa malonjezano, ndipo mwazifukwa zina zimene zingamapangenso kuti tiziona zinthu za mtundu ngati uwu ndi khalidwe loyuza anthu osakwaniritsa mapangano. Uku nkulakwa zimabala maudani, zimaonongetsa makatundu anthu osalakwa ambirimbiri. Mwachidule mmatintero kuti pepani ambuye odziwa kudalitsa akudalitseni namene mwaonongeredwa katundu, komanso akutonthozeni inu nonse a DPP chifukwa cha ngozi ya moto imene minibus inaponda kumponera. Tipemphe a council kudowa taonetsetsani kuti mamoto anthu otcha zinthu m'mbali mwanse akamaweruka azithira madzi azizimitsa, chifukwa izi zakhala zikotchetsa misika mulilongwe ngakhale mkasungu. M'mbuyomu tinamva kuti magulu ngati amene akuphatikizapo ama restaurant chifukwa chakusasamala malo otaya moto, ngozi za mtundu zimatha kumachulukira. Ndibwerezenso kuti pepani anthu akumponera amene munadzidzimutsidwa mwina ndi futi zachisale. Pepani.